No mas kuj yog ib zaj tshwm sim tsis tau ntev los no, thaum xyoo 2005 rau 2006 ntawd xwb. Ces nyob rau ib lub zos rau pem yav toj siab tseem tsawv, ces txawm muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug lub npe hu ua Paj Dib xeem Hmoob Lis, tus hluas nraug lub npe hu ua Tub Pheej xeem Hmoob Yaj. Ua ntej thaum nkawd sib tham ntawd ces kuj tsis muaj cov laus paub hais tias Tub Pheej yog leej twg. Ces nkawd twb sib tham los mus tau li ib lub xyoos, thaum ntawd nkawd twb sib ncawg sib nyiam heev li lawm. Ces pheej niaj hnub pom Tub Pheej tuaj mus nrog Paj Dib ua noj ua haus, mus ev dej ev taws los pab rau lawv tsev neeg tau siv. Ces Paj Dib niam thiab txiv thiaj li hais tias, Ua cas pheej pom pom tus hluas no tuaj heev li lawm? Zoo nkaus li tus hluas no nyiam wb tus ntxhais kawg li. Yuav tau nug seb nws niam nws txiv yog leej twg, nyob qhov twg thiab npe hu li cas. Mas lawv cov laus los yog peb Hmoob thaum ub los yog niaj hnub tam sim no, koj muaj ib tug ntxhais uas tham ib tug Hmoob swm swm li ntawd, mas yus kuj xav paub hais tias ua li tus Hmoob ntawd los yog caj ces pab pawg neeg twg, niam thiab txiv puas yog neeg ua noj ua haus, los yog neeg nyiam plaub nyiam ntug, mas lawv yuav tau nug li no lawm na, tsis hais tus ntxhais xwb os, tus tub los tib yam nkaus. Yog thaum yus tus tub mus tham tau ib tug ntxhais los yog ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos qhov twg los kav liam, nyob koom zej koom zos los xij, mas niam thiab txiv yuav tau paub hais tias ua li tus ntxhais ntawd yog leej twg tus ntxhais, yog pab pawg neeg caj ces twg, lawv puas yog neeg dawb neeg huv, puas yog neeg nquag ua noj ua haus, los yog neeg nyiam plaub nyiam ntug. Mas thaum zoo li no mas luag tej laus yuav nrog yus saib seb zoo li cas, luag puas pom zoo yus yuav thiab mam li sib tham mus no na. Mas peb Hmoob thiaj li muaj ib lo lus hais tias noj nceb yuav tsum tau taug cav, yuav poj yuav sev los yuav tsum tau saib neej nug neej nug tsav no ces yog qhov no ntag os. Muaj ib zaug ces Tub Pheej rov qab mus saib Paj Dib, ces Paj Dib niam thiab txiv thiaj li nug Tub Pheej hais tias, Me tub, pheej pom pom koj tuaj nrog wb tus ntxhais ua ke tas li xwb, es xav paub seb koj niam koj txiv nkawd npe hu li cas thiab nej lub tsev nyob qhov twg? Ces Tub Pheej thiaj li teb hais tias, Ob, peb lub tsev nyob puag tom ntug zos, lub tsev me me tod xwb, ho kuv txiv lub npe hu ua Ntsuab Txos xeem Hmoob Yaj no. Hauv peb zos no tej zaum kuj muaj tib tug Ntsuab Txos xwb, nyaj nej yuav paub lawm. Ces Paj Dib niam thiab txiv nkawd los tsuas nug li ntawd thiab xwb ces txawm tsis nug dab tsi ntxiv lawm. Ces lawv cov laus lawv nug li ntawd mas li kuv nyuam qhuav hais ntawd na, lawv tsis yog lam nug li ntawd, lawv yuav tso tseg os, lawv yuav soj qab taug lw mus saib koj tsev neeg yog leej twg ntag na. Ces thaum no lauj, Paj Dib niam thiab txiv thiaj li nug kwv nug tij nug tej txheeb tej ze hais tias ua li tus Ntsuab Txos xeem Hmoob Yaj no nyob qhov twg thiab nws lub neej zoo li cas, leej twg puas paub txog. Ces thaum no tej kwv tej tij tej txheeb tej ze tus uas paub Ntsuab Txos zoo ces thiaj li qhia rau ob niam txiv uas yog Paj Dib niam thiab txiv. Ces cov kwv tij neej tsa cov txheeb cov ze uas paub Ntsuab Txos zoo zoo ces lawv yeej paub nws lub neej ua ntu zus los, ho cov uas nyob ib ncig tej tog vaj tog tsev es lawv paub raws li lub qhov muag pom xwb. Ces lawv thiaj li qhia rau Paj Dib niam thiab txiv hais tias, Ub, tus Ntsuab Txos no nkawd ob niam txiv mas nkawd yeej tsis ua noj ua haus li na, lawv tsev neeg mas lawv tsuas ua rau lawv txaus noj txaus haus xwb. Lawv txom txom nyem, ob niam txiv Ntsuab Txos no mas haus haus yeeb quav quav yeeb na. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam li lawv, nej muaj tej tub tej ntxhais tham raug lawv tej tub tej ntxhais, ntshe nej ho nyiam li lawv xwb, nej thiaj cia tej tub tej ntxhais sib yuav xwb, ho peb mas raws li peb niaj hnub pom no xwb ces yog peb muaj tej tub tej ntxhais mus tham raug lawv tej tub tej ntxhais ces peb yeej tsis pub yuav li ntag. Txom nyem dhau lawm, xyov yus tej me nyuam mus ua neej xyov yuav noj dab tsi. Ces ub, thaum ntawd ces Paj Dib niam thiab txiv nyuaj siab lauj, ces nkawd thiaj li hais rau Paj Dib hais tias, Me ntxhais, koj tus Hmoob uas koj tham tham nws tau ib ntus no, txij hnub no mus wb yuav tsis pub koj tham lawm na. Nej tej kev nkauj kev nraug txawm yuav zoo npaum li cas yav tag los los wb tsis pom, wb tsis paub, wb tsis quav ntsej na. Txij hnub no mus lawm yav tod wb tsis pub koj tham nws, wb yuav tsis pub neb sib yuav kiag li na. Wb hais rau koj tag, koj tus Hmoob tuaj los wb yuav hais rau nws tib si os. Ces tau ob peb hnub, ces Tub Pheej rov qab tuaj tham Paj Dib, ces Paj Dib niam thiab txiv thiaj li hais rau Tub Pheej hais tias, Me tub, wb pom koj tuaj tuaj ntawm peb tsev tuaj nrog wb tus ntxhais nyob, tuaj nrog wb tus ntxhais ua si tau ib ntus no. Wb tsis tau hais dab tsi rau koj, tab sis hnub no wb hais cov lus no rau koj, koj muab coj mus ua twb zoo xav na. Mas wb yuav hais rau koj, txij hnub no mus koj tsis txhob tuaj tham tham wb tus ntxhais lawm. Neb tej kev nkauj kev nraug txawm yog zoo npaum li cas yav tag los tsis tseem ceeb rau wb. Txawm yog neb yuav sib hlub sib nco thiab sib ntshaw npaum twg los wb yeej yuav tsis pub wb tus ntxhais yuav koj kiag li na. Ces ub, ua rau Tub Pheej xav xav tsis pom qab teb li cas lauj, luag yog niam yog txiv thiab, luag hais li ntawd ces yus cia li khaws mloog xwb. Ces Tub Pheej xav xav, Tub Pheej thiaj li los hais rau Paj Dib hais tias, Paj Dib, ua cas koj niam thiab koj txiv nkawd yog hais tau ib co lus ntsawv kuv siab tag npaum li. Es nyob nyob nkawd cia li hais li ntawd ua rau kuv cia li tsis to taub, tsis paub hais tias thaum ub koj niam thiab koj txiv lossis kuv niam thiab kuv txiv lawv muaj kev chawj kev chim, muaj plaub muaj ntug li cas dua los lawm los yog ua cas. Hnub no koj niam thiab koj txiv nkawd yuav hais tau ib co lus zoo nkaus li ntxub ntxub tsis nyiam peb tsev neeg li. Ces Paj Dib thiaj li tias tej zaum lawv cov laus txhawj txhawj yus lub neej tom ntej, lawv thiaj li los hais li ntawd kom yus txawj sib hlub xwb nyaj tsis muaj dab tsi. Ces Tub Pheej hais tias kuv mloog mas yuav tsis yog li ntawd, zoo nkaus li muaj ib yam uas nkawd tsis xav pub kom wb sib tham wb sib yuav, zoo nkaus li tshuav qee yam dab tsi uas nkawd tsis tshua txaus siab ntawm peb tsev neeg. Yog koj kam no ces kuv coj koj mus tsev, kuv yuav koj hmo no ntag. Tsam ib ntsis koj niam thiab koj txiv nkawd cob cob koj ces koj ho hloov siab lawm. Yog koj hlub kuv tiag tiag seb koj yuav teb li cas. Ces Paj Dib thiaj li hais rau Tub Pheej hais tias yog koj ua tau txiv tiag tiag los kuv yeej nrog koj mus, kuv yeej yuav koj kawg. Ces thaum ntawd ces Tub Pheej thiaj li coj kiag Paj Dib los tsev los yuav li lawm na. Ces thaum Tub Pheej coj Paj Dib mus txog ntua tsev ces thiaj li mus khob khob qhov rooj kom niam thiab txiv tawm tuaj nrhiav qaib los mus lwm qaib es coj nyab los lawm. Ces thaum ntawd niam thiab txiv tseem haus yeeb hauv txaj lauj, twb tsis paub xyov qaib nyob qhov twg, tseem yuav mus nrhiav qaib li cas ces tseem ua qeeb tsawv ces ua cas tos nco xwb Paj Dib niam txawm siv ywm daws dos ho nqa ib tug qws luaj nkaus caj npab ntev li ib txhais npab no ho khob tog vaj kig tug toog tuaj ces ua ces ywm daws dos ua lwj ua liam taug kev tuaj lauj. Ces noob quav yeeb tsis muaj quav yeeb ces Paj Dib tus niam hluas ua ke tuaj thiab tej zaum ntshe yog Paj Dib tus niam hluas qhia ntag lauj. Ces tuaj ces nqa rawv tus qws ntawd ces khob luag tej tog vaj mas nrov tig tig tag tag tuaj ces cem ua lwj ua liam tuaj txog ces ua Tub Pheej niam thiab txiv ces twb mus nrhiav tsis tau qaib li ces tuaj txog ntua ces ntaus lauj, yuav coj tus ntxhais rov qab li ces ntaus ces Tub Pheej thaiv qws ces thaiv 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 mas lub tshib mas doog tag ntsuab tag o tag li ces mob kub lug hle tawv qaib tag li ces Tub Pheej niam thiab txiv thiaj li qhib qhov rooj tias ua cas yuav ua heev tag npaum li ces thaum no ces Paj Dib niam mas heev tsis heev ua tsov tom ntsuab txos quav yeeb tsis muaj quav yeeb ua txom nyem tag npaum li nej es yuav coj kuv tus ntxhais los noj dab tsi? Yog nej ntshaw kuv tus ntxhais dhau hwv lawm ces nrhiav nyiaj los mus tus ntawm nws ko taw kom txij ntua saum taub hau ces kuv tsis hais dab tsi li lawm ntag na. Txij hnub no mus ces nyob los nej neeg tuag los nej dab li lawm ntag. Tsis tas ua tshoob tsis tas ua dab tsi li, kuv cia li muab kuv tus ntxhais muag tuag nthi rau nej xwb. Yog ua tsis tau li no ces kuv yuav coj kuv tus ntxhais mus tam sim no. Ces thiaj li rub rhe Paj Dib txhais tes hla dhau plaws ntawm Tub Pheej xub ntiag coj kiag mus lawm lauj. Ces Tub Pheej tsa suab hlo quaj txhos caug ntua thov pe npaum li cas los yeej tsis nres, yeej tsis tig saib qab li ces muab Paj Dib cab tas zog ces Paj Dib quaj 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 taug kev rov qab lawm. Ces Tub Pheej txiv thiaj li hais rau Tub Pheej hais tias me tub, txhob quaj, cia li sawv tsees los. Tej tug niam tais zoo li no yus txawm yuav tau nws tus ntxhais los nws yeej yuav tsis nrog pab txhawb yus lub neej kom sawv li na. Hluas nkauj tseem muaj coob mam li mus tham, tseem yuav muaj tej tug niam tais uas siab zoo tseem yuav hlub pab txhawb yus lub neej los yav tom ntej. Tub Pheej sawv tsees los, txiv, niam neb ua lub neej zoo li no mas hnub no kuv txaj muag tshaj plaws li. Twb vim yog neb ntag kuv thiaj li tsis tau poj niam yuav. Txij hnub no mus kuv yuav tsis nrog neb nyob lawm, kuv yuav rau rau siab mus khwv nyiaj, mus khwv ntawm kuv ob txhais tes, kuv lub hwm nrog thiaj li yog kuv cov nyiaj, kuv thiaj li tau poj niam yuav. Yog kuv yuav tos neb khwv xwb ntshe tag kuv lub neej no ua nraug laus, nyob laus nkoos yuav tsis tau poj niam yuav. Txij hnub no mus kuv yuav tsis nrog neb nyob lawm, qhia li no rau neb paub xwb. Ces Tub Pheej chim chim ces tag kis xwb ces Tub Pheej thiaj li sau nra khiav mus nrog Tub Pheej ib tug phooj ywg nyob tau ob peb hnub, ces nws thiaj li sab laj tau nws yuav khiav tuaj mus rau sab Thaib teb tuaj mus ua zog. Ces Tub Pheej thiaj li nyiag kev rov qab mus ntsib Paj Dib ces thiaj li hais rau Paj Dib hais tias, Paj Dib, kuv hlub koj heev, kuv yeej xav yuav koj kawg nkaus li, tab sis koj niam koj txiv nkawd ua nruj ua tsiv tsis pub wb sib yuav. Kuv yeej paub hais tias yog vim kuv niam kuv txiv nkawd xwb, yeej tsis yog vim wb, yeej tsis yog vim dab tsi. Es kuv yuav ncaim koj mus rau sab Thaib teb, kuv yuav mus ua zog li ib lub xyoos kom kuv muaj nyiaj, kuv mam li rov qab los yuav koj es koj nyob koj ua siab loj ua lub siab ntev. Hmoob tuaj los tsis txhob tham Hmoob, tsis txhob lam mus yuav leej twg li, ua lub siab ntev tos kuv na. Ces Paj Dib thiaj li hais tias, Tub Pheej, yog koj hlub kuv tiag koj kuj coj kuv nrog koj mus thiab, wb sib pus khiav mus wb mus nyob wb puag sab Thaib teb, kav liam tsis txhob quav ntsej lawv cov laus. Ces Tub Pheej thiaj li hais rau Paj Dib hais tias, Paj Dib, kuv tseem yog ib tug txiv neej Hmoob, kuv yuav ua tsis tau li ntawd. Kuv yuav rau rau siab mus khwv ntawm kuv ob txhais tes thiaj li yog kuv teej kuv tug, es kuv mam li los yuav koj raws li txoj kev txoj cai sib yuav neeg ntiaj teb, es wb thiaj li yog niam txiv thwj toob raws li txoj kev txoj cai tiag tiag. Thiab yog hais tias wb ua li no ntshe luag haj yam yuav xyav wb lub koob lub npe mus rau qhov tsis zoo. Thaum wb yuav tawm rooj mus ib txoj kev twg ntshe yuav txaj muag heev. Thaum nyob deb luag pom luag yuav taw tes, thaum nyob ze luag pom los luag yuav taw ncauj hais tias wb yog ob niag niam txiv uas quab yuam tej laus txoj kev cai, wb cia li sib pus khiav mus nyob wb lawm xwb. Es txawm wb mus ua lub neej txog qhov twg los ntshe yuav nyob tsis kaj siab li. Es kuv niam thiab kuv txiv ua lub neej zoo li ntawd, luag twb saib tsis taus, kuv tsis xav ua ib lub neej zoo li ntawd, es kuv mam li rau rau siab mus khwv kuv xwb. Ib lub xyoo tom ntej no xwb ces kuv rov qab los yuav koj. Ces Paj Dib thiaj li hais rau Tub Pheej hais tias, koj rau rau siab mus khwv, es koj ho sau ntaub sau ntawv los nug kuv moo thiab kuv thiaj li paub tias koj nyob li cas, es kuv mam li ua siab ntev tos koj. Ces txij li thaum Tub Pheej mus ua zog rau sab Thaib teb lawm, Paj Dib niam thiab txiv kuj tsis paub hais tias Tub Pheej twb mus rau sab Thaib teb lawm. Nkawd tseem xav tias ntshe Tub Pheej tseem nyob hauv zej hauv zos xwb. Ces thaum lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas Hmoob Mes Kas los coob coob tag kev rau teb chaws Nplog, tsis hais cov poj niam laus es mus nrhiav cov txiv hluas hluas nyob tid, los yog cov txiv laus laus lawm es mus nrhiav cov poj niam hluas hluas tid yuav. Ces lub sij hawm ntawd nyob rau hauv Phoos Xab Vam, Paj Dib lawv kuj muaj ib tug dab laug nyob rau hauv thiab. Paj Dib niam thiab txiv thiaj li xav tau lawm hais tias yuav muab Paj Dib xa mus nyob rau puag nram Phoos Xab Vam es kom tham Hmoob Mes Kas, thiaj li tau yuav Hmoob Mes Kas tuaj ua neej nyob teb chaws Mes Kas no thiaj li tsis txom nyem. Yog tseem cia Paj Dib nyob rau hauv zej hauv zos hauv ntev thiab, ntshe Tub Pheej thiab Paj Dib nkawd cia li lam yuav sib yuav sib pus khiav. Thaum ntawd tseem yuav mus ua lub neej txom txom nyem, rov qab tuaj lauj yuav ua niam ua txiv thiab ntshe yuav tsis zoo. Yog li no Paj Dib niam thiab txiv thiaj li txiav txim siab muab Paj Dib xa mus nyob rau puag nram Phoos Xab Vam nrog ib tug dab laug nyob. Ces lub sij hawm thaum ntawd Tub Pheej sau ntawv sab Thaib teb los mus rau Paj Dib, ces txhua txhua tsab ntawv los mus Paj Dib yeej tsis tau nyeem li. Tab sis Paj Dib tus niam hluas yeej nyeem txhua txhua tsab ntawv thiab teb rov qab mus rau Tub Pheej lawm. Ces Paj Dib mus nyob rau puag nram Phoos Xab Vam, nws kuj mus nrog nws cov viv ncaus, cov nus npaws thiab cov phooj ywg nyob rau nrad. Ces lawv kuj ua ib ke ua ib nqag sib yaum mus tham Hmoob Mes Kas. Paj Dib kuj tham tau ib tug Hmoob Mes Kas muaj li 50 tawm xyoo. Nkawd sib tham los tau li ob lub hlis, tus Hmoob Mes Kas los nws kuj niaj zaus xa nyiaj los rau Paj Dib siv, thiab nws hais tias nws mam li los yuav kom tau Paj Dib. Ces ua rau Paj Dib muaj siab heev li. Paj Dib txawm cia li tsis nco qab txog Tub Pheej lawm. Nyob rau sab Thaib teb, Tub Pheej rau siab ntso khwv kom nws muaj nyiaj txaus nws yuav los yuav Paj Dib. Nws niaj zaus sau ntawv los rau Paj Dib, tab sis tus uas teb Paj Dib cov ntawv rov qab yog Paj Dib tus niam hluas xwb. Ces Tub Pheej yeej tsis paub hais tias Paj Dib mus rau qhov twg ua lub neej zoo li cas li lawm. Tub Pheej tseem cia siab ntsoov hais tias Paj Dib tseem nyob rau puag pem qub zog, tseem ua hluas nkauj xwb nyob khov kho tos nws li qub. Ces Tub Pheej rau rau siab ua hauj lwm. Txog thaum yuav tag xyoo, ces Tub Pheej txawm xav hais tias nws khwv tau nyiaj txaus lawm, nws yuav rov qab los mus tsev los yuav Paj Dib. Ces thaum nws los mus txog pem zos, ces nws txawm xub xub mus rau pem Paj Dib lawv lub tsev, ua cas lub vaj tse ntsiag to kaw qhov rooj nti xwb. Ces nws txawm xav zoj, ab, ntshe Paj Dib lawv mus ua teb tsis tau los pob. Ces nws thiaj li rov qab los mus rau tom tsev, ua cas tab tom ntsib Paj Dib niam thiab Paj Dib tus niam hluas nkawd tab tom ev ib leeg ib kawm zaub npua, nkawd mus ua teb los. Ces Paj Dib niam pom dheev Tub Pheej, Paj Dib niam thiaj li tias, Ub, me tub, koj ploj lawm tau ib ntus no es yog koj mus yuav tau nyab lawm los? Ces Tub Pheej thiaj li tias, Ub, phauj, kuv tsis tau mus yuav nyab, kuv tseem mus ua hauj lwm lawm xwb. Es Paj Dib ne, Paj Dib ho tsis nrog neb los? Ces tus phauj ntawd txawm tsis teb ib lo lus zoo, ho nws txawm teb ib lo lus phem phem rau Tub Pheej hais tias, Me tub, koj mus ntev ntev lawm ces Paj Dib mob mob es Paj Dib nyuam qhuav tuag es peb twb muab Paj Dib coj mus faus tag tau ob peb as thiv no lawm. Yog koj nco nws ne ces koj mam li mus saib puag tim ntxa tid. Ces Tub Pheej thiaj li hais tias, Es kuv twb niaj zaus sau ntawv los nug nws moo ua cas nws ho tsis qhia rau kuv hais tias nws muaj mob li? Ces Paj Dib niam thiaj li hais tias, Ntshe nws niam xav xav kom koj paub li. Ces ua rau Tub Pheej kua muag poob nthav ces nws cia li tig loo tso sam ntws khiav mus rau puag tim lub toj ntxa. Ces tab tom hauv lawv zos hauv muaj ib tug neeg xiam ces lawv nyuam qhuav muab coj mus faus tau ob peb hnub thiab na. Ces Tub Pheej mus txog ntua puag tim lub toj ntxa tid ces quaj lauj, tig xam ncig lees rau ub rau no, ua cas pom ib lub ntxa nyob tsis deb ntawd tseem tshiab khiv. Ces Tub Pheej poob siab nthav, lub no ces ntshe yog Paj Dib lub ntxa lawm lauj. Ces Tub Pheej quaj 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 ces khiav mus txog ntua ntawm lub ntxa ntawd ces mus quaj quaj mus sawv seev mus nyiav nyiav ncig lub niag ntxa ntawd ib ntsis yuav tsaus ntuj lauj. Ces Tub Pheej mam li los tsev ces Tub Pheej tu tu siab ces Tub Pheej los nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob nyob tau muaj li ib lub hlis ces muaj ib hnub Paj Dib tus niam hluas lub npe hu ua Maim no thiaj li nqa tau ib co ntawv ntau ntau tuaj mus ntsib Tub Pheej rau tom Tub Pheej lawv tsev. Ces Paj Dib tus niam hluas Maim thiaj li hais rau Tub Pheej hais tias, Tub Pheej, tag nrho cov ntawv ntau ntau uas koj xa los no Paj Dib yeej tsis tau nyeem ib tsab ntawv li. Kuv yog tus nyeem txhua txhua tsab ntawv uas koj sau los, thiab kuv yog tus teb txhua txhua tsab ntawv rov qab rau koj xwb. Es txij thaum koj mus kiag lawm tau li ib lub hlis xwb ces kuv niam lawv twb muab Paj Dib xa mus nrog peb dab laug nyob rau puag nram Phoos Xab Vam. Es Paj Dib twb mus tham tau ib tug hluas nraug Hmoob Mes Kas. nkawd twb sib yuav ua tshoob tag them nqi tshoob tag lawm. Lawv tab tom ua ntaub ua ntawv twb yuav los tos Paj Dib mus nyob rau teb chaws Amelikas es koj txhob tu siab, tseem tshuav kuv, es koj txhua txhua tsab ntawv kuv muab nyeem tag kuv teb rov qab rau koj, cia li ua rau kuv nyiam nyiam koj heev lawm. Txawm yog hais tias yav tag los kuv pheej pom koj tham tham kuv tus niam laus xwb, tab sis kuv tus niam laus ho tsis nyob lawm, es yog koj tsis xav li cas los kuv yeej nyiam koj thiab kuv yeej tham koj. Ces Tub Pheej thiaj li hais tias, ua cas koj niam yuav dag kuv loj ua luaj li? Koj niam ntxub kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb twb tau lawm, ua cas tseem yuav ntxub kuv, tseem yuav dag kuv hais tias Paj Dib tuag lawm thiab? Ces Maim thiaj li hais rau Tub Pheej hais tias, Tub Pheej, koj txhob tu siab, koj txhob xav rau ntawm lawv cov laus, vim lawv cov laus tsis txawj xav tsis txawj coj, ua plaub ua ntug ua nruj ua tsiv, es peb cov hluas peb txawm sib tham sib nyiam npaum twg los peb thiaj li tsis sib tau. Es koj txhob xav rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd, koj xav rau ntawm kuv thiab. Koj txhua txhua tsab ntawv uas koj sau los kuv twb muab nyeem tag, thiab kuv twb teb rov qab rau koj, zoo nkaus li kuv cia li swm swm koj lawm. Txawm yog kuv tus niam laus mus yuav txiv lawm los tseem tshuav kuv. Es yav tag los kuv pom pom kuv tus niam laus neb sib sib tham, kuv yeej paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo heev li. Yog hais tias kuv yuav mus nrhiav lwm tus mam li mus pib tham lwm tus, ntshe kuv xum xaiv koj es tham koj, vim kuv paub koj yog ib tug neeg zoo heev li. Yog koj tsis xav li cas li no los kuv tseem tsis tau muaj ib tug hluas nraug li. Ces Tub Pheej thiaj li hais rau Maim hais tias, ua koj tsaug os Maim, uas koj tseem tuaj qhia txhua yam pub rau kuv thiab. Es tam sim no kuv tseem ntxhov ntxhov siab kawg li, ces kuv mus nyob peb hnub xav seb li cas tso, kuv mam rov qab tuaj ntsib koj. Ces Tub Pheej thiaj li rov qab los tsev, nws thiaj li los nyob los xav hais tias, ab, ua cas Paj Dib yuav siab phem tag npaum li, es Paj Dib txawm yuav mus yuav Hmoob Mes Kas lawm tiag tiag. Tab sis ua cas Maim loj tuaj Maim yuav zoo nkauj ua luaj li thiab ntxim hlub ua luaj li. Txawm yog nws mus yuav Hmoob Mes Kas lawm los kav liam, kuv mam li tham nws tus niam hluas, kuv mam li yuav nws tus niam hluas kiag, es seb lwm hnub nws rov qab los pom wb nws ho yuav xav li cas. Ces dhau li ntawd los mus ces Tub Pheej txawm niaj hmo tuaj tham Maim, ces tham tham ces nkawd txawm cia li sib nyiam sib swm sib hlub heev lauj. Ces Tub Pheej nyiam nyiam Maim ces Tub Pheej thiaj li tias, Maim, kuv xav xav yuav koj tab sis mas kuv ho ntshai tsam ces koj niam nqa qws tuaj ntaus kuv es ntaus ntaus tes dooj tag ntsuab tag o tag li, tseem muab koj coj rov qab yam li puag thaum ub koj niam coj Paj Dib thiab ces kuv haj yam yuav tu siab mus tag sim neej, ntshe yuav tsis tham hluas nkauj yuav tsis yuav poj niam li lauj. Ces Maim thiaj li tias, Tub Pheej, koj txhob xav li koj mas, kuv twb muaj ib qho ib yam li kuv niam thiab na, kuv niam yeej hav heev kawg tab sis mas kuv mam li ua kom heev tshaj kuv niam xwb mas. Ces nkawd kuj sib sib tham li ntawd ces tau ib nyuag ntu tom qab no nkawd txawm sib yuav lawm na. Ces lawv cov laus kuj ua nruj ua tsiv tab sis mas kuj thov kwv thov tij thov neej thov tsav tuaj muab sib kho tag ces ob tug kuj sib tau lawm. Ces nyob nyob twb tsis tau ntev ces Paj Dib tus txiv Hmoob Mes Kas twb ua tau ntaub ntawv los tos tau Paj Dib lawm. Ces thiaj li coj Paj Dib los mus saib niam thiab txiv lawv rau puag pem zos no, thiaj li tua ib tug npua ua ib pluag mov hu sawv daws kwv tij neej tsa tuaj sib koom noj, thiaj li hu tus niam hluas thiab txiv hluas uas yog Tub Pheej thiab Maim nkawd tuaj sib koom noj pluag mov ua ke. Ces Paj Dib thiab Tub Pheej nkawd thiaj li nyiag tau ib lub sij hawm me me los sib tham ob peb nyuag lo lus ua zaum kawg. Tub Pheej thiaj li hais rau Paj Dib hais tias, Paj Dib, yav tag los ces zoo nkaus li npau suav xwb, zoo nkaus li wb tseem yau, zoo nkaus li wb ua niam tais yawm txiv xwb, es lub neej yav no lawm tod yog lub neej tiag tiag uas koj yuav pib ua koj lub neej mus, ho kuv los yuav pib ua kuv lub neej kom zoo mus. Wb txawm nyob rau sab teb chaws twg los nyias ua nyias lub neej raws li txoj kev nyob rau lub teb chaws ntawd. Koj mus rau lub teb chaws vam meej, lub teb chaws tau zoo, los koj yeej yuav ua koj lub neej kom zoo raws li lub teb chaws vam meej txoj kev coj noj coj ua nyob rau lub teb chaws ntawd. Ho kuv nyob rau sab teb chaws tim no, kuv txom txom nyem los kuv yeej yuav ua kuv lub neej kom zoo raws li kuv txoj kev txom nyem nyob rau sab teb chaws no. Mus ua koj lub neej kom zoo es kom koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj li muaj lub chaw vam os. Lwm hnub yog muaj caij muaj nyoog no ces coj koj tus txiv neb rov qab los saib peb nawb. Ces Paj Dib thiaj li hais rau Tub Pheej hais tias, Tub Pheej, yav tag los txawm yog tej laus ua nruj ua tsiv wb thiaj li tsis sib tau, es hnub no wb thiaj li yuav nyias mus ua nyias lub neej ib leeg nyob rau ib rooj ntuj. Es txawm yog koj tsis tau kuv los koj twb tau kuv tus niam hluas lawm ces koj hlub hlub nws ces kuv twb zoo zoo siab lawm os. Es neb nyob los neb sib sib hlub thiab, lwm hnub yog muaj caij muaj nyoog no mam li rov qab los saib neb os nawb. Ces dhau li ntawd los mus Paj Dib thiab Paj Dib tus txiv nkawd thiaj li tau rov qab los mus rau nram Phoos Xab Vam thiab ya nyob hoom tuaj mus rau teb chaws Amelikas lawm. Es zaj no kuv kuj tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb, nyob nyob tom ntej no seb puas muaj tej zaj uas zoo tham txuas ntxiv zaj no mus, los kuv mam li ho muab coj rov qab los tham rau peb mloog laug lub caij lub nyoog, mloog ua ke lom zem nyob rau yav tom ntej no. Thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no mus. ntshaw ntshaw ces yog luag li. Yam yus xav tau ces yog luag tug, tus neeg uas yus hlub yeej tsis muaj hnub tau. Tsuas hlob tsis paub zoo li npau suav, tsis dheev los txog ces tsis muaj koj. Nrog tus kheej tias tseem muaj koj nrog kuv nyob ntawm no. Ua neeg nyob ces yeej zoo li no mog, yam yus xav cia ces yeej tsis tau. Koj yog tus kuv hlub tshaj, tiam sis ua cas lub ntuj muab koj rau luag. Txawm kuv yuav tshuab yuav nco koj npaum li twg los kuv yeej ua tsis tau.